Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih, arsalahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala bi dzikrillahi tatmainnul qulub. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sungguh pergantian waktu yang tidak terasa oleh kita. Hari ini kita sudah masuk pada 7 Rajab 1444 Hijriah. Itu artinya kita tinggal menunggu sekitar 40 atau 50 hari ke depan, kita akan memasuki bulan suci Ramadan. Iya. Engka siddi parillo duangeng, Pak, napaggurungekki Nabitta sallallahu alaihi wasallama. Nabitta, bahkan Nabitta sendiri sallallahu alaihi wasallam, narekko tamani bulan Rajab, de'na paja mangillau okko Puang Allah Ta'ala. Aga parillo duangenna, Bu? Pak, aga parillo duangenna Nabitta narekko tamai bulan Rajab? Allahumma barik lana apa? Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Itu doa makan. Ya. Ya. Jadi yang dibaca oleh Nabi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, mangillauwi Nabitta, aga parillau duangenna? Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ye, makkedaiwi parillau duangenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Pak, Ibu, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban. E Puang, tawarekki mai barakka nennia tawarekki mai barakka ilalenna bulan Rajab. Nennia tawarettoki mai barakka ilalenna bulan Sya'ban. Wa ballighna Ramadan. Nennia e Puang, tawarettoki mai alampereng sunge, tawarengngi mai alampereng umuru, barakkuammengngi idapi i uleng Ramalang, nailiseriwi uleng Ramalangnge sibawa pakkasiwiang madeceng, jamaah yang dirahmati Allah. Ye. Aga yaseng mabbarakka, Pak? Ibu, aga yaseng mabbarakka? Pak, mabiasa ladde tu engka tau, Pak. Ya, makega tau maccappawi makkeda mabbarakka. Tennapodo mabbarakka mana atuo-tuongenna, tennapodo mabbarakka mana dalle'na. Pertanyaan yang muncul sekarang adalah, apa yang dimaksud dengan berkah? Aga yaseng barakka, Pak? Ye. Nadefinisikangngi anre gurutta panritae makkeda iyaro yasengnge barakka. Ye, narekko makkegunai okko alena, makkeguna toi okko tau laingnge, mega manfaatna, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Nasaba engka tu tau, Pak, engka waramparanna mega, naengkia untuk alenami makkeguna, de' nakkeguna okko tau laingnge. Naengkia hakikat yang dimaksud dengan barakka, narekko makkegunani okko aleta, makkeguna toni okko keluargata, makkeguna toni okko tau laingnge, iyanaro yaseng barakka sitongenna, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, makanya tu tau riolota, Pak, ya, to matoa riolota, to panritata, de' napaja mapparingerrang lo okko idi, makkeda ena, narekko musalai kampong, narekko musalai kampong, misalnya laoko sompa, sappa jama-jamang isaliwennai kampongnge. Ye, ajamo naiye megai musappa, taroni cedde narekko mabbarakkai, hadirin jamaah yang dirahmati Allah. Nasaba makega tau, Pak, massappa dalle. Mega tau massappa dalle. Iye, mega nalolongeng, naengkia de igaga barakka'na, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Iye. Iya, iya, lokko Puang Allah Ta'ala. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban. Eh, Puang, tawarengnga kasi barakka. Tawarengngi barakka keluargaku. Tawarengngi barakka iya manenna bali bolaku. Tawarengngi barakka sininna sahabatku. Tapaturungngi barakkata, Puang, di bulan Rajab dan Sya'ban. Wa ballighna Ramadan. Nennia, Puang, mangillauki lokko idi, barakkuammengngi irapi i uleng Ramalangnge, nato makkasiwi tongeng-tongeng ilalenna bulan suci Ramadan. Iye, sininna silessureng malebbiku engkae pada riamaseri Puang Allah Ta'ala. Naengkia, narekko mabbicaraki tentang pakkasiwiang, mabbicaraki tentang ibadah, iye, siddimi timbangenna tu, Pak, narekko mabbicaraki tentang pakkasiwiang. Sininna ibadae, sininna pakkasiwiangnge ilalenna iyewe atuo-tuongetta, Pak, e, siddimi timbangenna. Aga timbangenna? Timbangannya adalah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ri makkedana Nabitta, "Innamal a'malu binniyat." Iye, iye timbangenna, Pak, e. Sininna decetta, sininna pakkasiwiatta, timbangenna pole okkoi haddese'na Nabitta, "Innamal a'malu binniyat," pole okkoi akanjakenna tujunna niatna tassiddie atanna Puang Allah Ta'ala. Massempajakki, Pak. Bu, massempajakki. Iyako de'na makanja niatta, pada salama. Tapi alhamdulillah, idi maneng engkai hadir, oke, Pak, e. Degaga yakkattai illa wajhillah. Degaga yakkattai ri tujunna sempajatta, sangadinna riona mi nennia pammasena Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "Ustaz, engkaga pale tau berubah niat?" Engka, Pak. Engka, Bu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ya, contoh, engka tau, Pak, makanja niatna lo massempajang biwajhillah. Degaga nakkattai lo massempajang okko Al-Fitrah biwajhillah, sangadinna riona mi nennia pammasena Puang Allah Ta'ala. Ye. Tapi ternyata mattengngangngi matu massempajang, berubah niat i. Magi na berubah niatna? Contoh ini, contoh, Pak, ya. Ini contoh, Bu, ya. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Contoh. Jadi, aganna berubah niatna? Sifat sholatnya. Sifatna sempajanna. Misalnya, engka kebetulan iya nangngi imang. Ya. Niga imatta ko, Pak? Misalnya kallolo imatta. Karena macawe Ramalang, biasanya Al-Fitr itu mala imam, malolo-lolo umuru'na. Iya. Ternyata iyaro imatta, Pak, matonga-tonga makkeda meloka lo massempajang mangaribi okko masiji e biwajhillah. Degaga wakkattai sangadinna riona mi Puang Allah Ta'ala. Tapi ternyata wettunna melo mappassempajang nangngi imatta ini, misal ya, contoh ini. Misal ini, kallolo mappassempajang, gilingngi, kan itu sunnah itu, kan narekko meloki mancaji imang, sunnah itu gilikki jolo mita jamaata makkue. Oh, ternyata iye nangngi imatta e, narupai makkeda, "Wa, engkai iyaro calon matuakku imonri massempajang." Kada, "We, engka anakna cantik iye we monrikku e. We, iya ladde na lo poji e." Jadi wettunna massempajang, napakanjaki bacana. Sebenarnya, "Qul ya ayyuhal kafirun" melo nabaca. Tapi engkai calon matuanna imonri, nataroi malampe-lampe bacana. Itu berubah sifatnya, Pak. Jadi bagaimana kedudukannya di akhirat? Sah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Sama-sama masuk surga, tapi derajatnya beda, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi engka tu matu tau, Pak, pada-padaki lao massempajang, pada-padaki beribadah, pada-padaki mappuasa, tapi ternyata berubah sifatnya ibadahnya. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah, berubah sifatnya ibadahnya, sehingga makanja lolongeng appalang, pada-padaki punna appalang, naikia derajatnya di sisi Allah berbeda. Ya, bisa jadi kita derajatnya puasata, derajatnya sempajatta, matanre-tanre surogae yonroiwi dibandingkan dengan iya tau engkae berubah sifat sholatnya. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi tungke-tungke pakkasiwiatta ilalenna iye wanua lino, Pak Ibu, timbangannya adalah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innamal a'malu binniyah." Iya. Sininna silessureng malebbiku engkae pada riamaseri Puang Allah Ta'ala. Makanya, narekko mabbicaraki niat, Pak, aga sandaranna narekko mabbicaraki niat? Ye, Ibu, aga sandarannya narekko mabbicaraki niat? Sandarannya, narekko mabbicaraki tentang niat, sandarannya iyanaritu pole ko ilalenna atitta. Ya, makanya tu makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam ilalenna hadisna, "Inna fil jasadi mudghah. Fa idza saluhat saluhat jasadu kullu, fa idza fasadat fasadatil jasadu kullu." Ya, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Inna fil jasadi mudghah." Ilalenna watakkalena tasseddie tau mudghah, engka sitikke darah. Fa idza saluhat saluhat jasadu kullu. Narekko iyaro sitekkewe darah makanjai, mapaccingngi, bercahayai, mapaccing manettoni tu iyaro sesae. Fa idza fasadat fasadatil jasadu kullu. Naengkia narekko iyaro sitekkewe darah macarepai, marotai, makebbongngi, maka marota manettoni tu laingnge. Aga naseng Nabitta? Ala wahiyal qalbu, issengngi makkeda iyaro sitekkewe darah, iyanaritu atinna rupa tauwe. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye. Iye mappatentu, Pak. Ibu, iye mappatentu atittae. Narekko makanjai ise'na atitta, narekko makanjai pappahanna atitta, narekko makanjai tangngana atitta, agi-agi ijama, insya Allah maccio manetto itu makanja. Iye. Makanya tabe, Ibu. Aja tapoji pakacai-cai bapa'e narekko bunga-bunga moto iyele, na melo lo majjama, melo lo kantero'e, na makaladde ega passuroatta. Iye. Iye. Makkotoro idi bapa'e, iye, aja narekko elei, mele mopi na to mappangewanna sibawa keluargata pada salama, Pak. Nasaba narekko okkoi bunga-bunga'na napole jae, narekko okkoi bunga-bungae pole sussae, masussa itu matteru, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ini menjadi sandaran. Makkada, "Fa idza saluhat saluhat jasadu kullu." Narekko makanjai tangngana, narekko makanjai rampe-rampena, narekko makanjai atinna, makanja manettoni tu laingnge. Naengkia narekko masussai, narekko masolangngi, narekko marotai, marota manettoni tu laingnge. Gangkanna tu make ga tau, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Cai pole bolana nalao kantoro'e. Cai pole bolana nalao sikolae, ana'na tauwe mancaji sasaran. Cai pole bolae nalao kantoro'e, jama-jamanna de' nakketta. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ya, makanya saya biasa menyampaikan kepada ibu-ibu, tabe, Bu. Tabe, idi makkunraie, idi tu makkunraie sitongenna nonroi allomo-lomongenna dalle'na lakketta. Ibu, ulangi pemeng ya. Idi tu makkunraie, idi tu benewe, napolei allomo-lomongenna dalle'ta, dalle'na ambo ana'ta. Ye, magai, Pak. Makanya saya sering menyampaikan, makkada tabe, narekko puraki massempajang, puraki makkasiwiang idi seddie makkunrai, tabe, narekko mangillau doakki okko Puang Allah Ta'ala, aja tallupaiwi asenna ambo ana'ta, aja tallupaiwi asenna ana'ta, tateppui ilalenna parillau duangetta. Eh, Puang, engkaro kasi ambo anakku, Puang. Laowi kantoro'e, degaga wedding mawarengngi hidayah, degaga wedding pattuju jamanna ko kantoro'e, degaga wedding mawarengngi patunjuk sangadinna idi'mi, Puang. Eh, Puang, engkaro kasi ambo anakku laba lo galungnge, detu kasi gaga nakkatteri tujunna jama-jamanna, sangadinna lolongengngi wassele mabbarakka, karena tujuanna aga? Untuk biayaiwi anakna, untuk biayaiwi wija-wijanna. Yakinlah, narekko idi makkunraie millau doangengngi ambo anakta, narekko idi makkunraie millau doangengngi wija-wijatta, yakinlah bahwa tiang-tiang aras pasti akan bergoyang. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Inna fil jasadi mudghah. Issengngi naseng Nabitta. Mudghah, engka sitekke darah, Pak. Sitekke, narekko iyaro sitekkewe darah makanja'i, makanja manenni. Narekko iyaro sitekkewe darah maja, maja manenni. Aga naseng Nabitta, ala wahiyal qalbu. Issengngi makkeda iyaro sitekkewe darah, iyanaritu atinna rupa tauwe. Kanya tu parellu ijagai atie, Bu. Pak, iya tu atie marommo ladde naccekkengi lasa. Aga lasanna atie, Pak, Ibu? Sara ininnawa. De napaja masara ininnawa. Itu lasa, Pak. Itu lasa, Bu, narekko esso wenni doe napaja masara. Aga pi lasanna atie, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatita kering, marakkoi atitta, Pak. Kenapa kering? Karena jauh dari mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilalenna engka lasa. Aga iyaro lasanna atitta? Paccai-cairang, paggelli-gelliang. Aga pi? Passeriatiang. Aga yaseng passeriatiang, Bu? Yasengnge passeriatiang, iyako engka tau mause, Pura sillau lego-legoe, tama si bolanna suangnge, lettu bolanna suangnge, depa nalettu bolanna suangnge, lisu sillau lego-legoe, depa nalettu okko lego-legoe, lisu si, aga napikkiri kada, desta makkeda tenroi je mala dui ero notori mangalli. Iya yaseng tau sere ati. Iye, aga tosi ko peddi ati. Iya ko peddi ati, de napake celleng okko jendelae. Nabukka gordenna bolana. Aga siji ro pole. Aga siro. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Narekko engka tau pabbolai lasa makkuewe, inilah yang disinggung oleh Allah dalam Al-Quran di surah Al-Baqarah. Makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada." Ilalenna atinna iyaro tauwe engka lasa. Ya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Na tania pato lasa itu, Pak, narekko decenna tauwe yala ja. Iya, taniana pato lasa itu narekko tauwe lolongeng pappinyameng na idi liwe pallata. Lasa ladde iya tu de'ga pabburana, Pak, namoloki rumah sakit okko Arifin Nu'man, makkedami dokter, "Ai, lisu bawani, de'ga pabburana." Jadi melo laiyumpu sala toi, laiyareangngi obat sakit kepala paja toi, de to tania meto pake, Pak. Iya. Makkedani Puang Allah Ta'ala, "Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada." Ilalenna atinna iyaro engka lasa. Fazadahumullahu marada. Narekko engka lasa, na de nulle buraiwi, na tania alena buraiwi, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Fazadahumullahu marada." Pene utambai toni tu lasanna iyaro tauwe. Ya, wasa je biasa ki waccaramangeng musampaikan lokko idi, Pak, makkeda, engka siddi tau, Pak, mabbali bola tania pato. Melli motoro bene, melli motoro bali bolana, lisu macai ri lakkainna ko bolae. Aga napodangngi lakkainna, makkedai, "De aga harapang, pada-pada moko apa pegawai negeri, pada-pada moko paggalung, pada-pada moko padangkang, masa iyaro melli motoro iya de talliangnga." Iya. Akhirnya kasi lakkainna melli motoro, yalliang tongeng motoro. 2 tahun kemudian, melli oto bali bolana, lisu si macai ri lakkainna dengan ucapan yang sama, "Ih, pada-pada moko padangkang, pada-pada galung, pada-pada mui wassele'e ilolongeng, masa nalliang oto benena, de talliangnga iya, laiyalliang topa oto, Pak." Sekalinna genne'i 5 tahun kemudian, mabbenei bali bolana. Ya. Mammekkoi benena, pajai mette benena, tapi mette i lakkainna, nakebbi benena, mabbenei bali bolae. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Makanya dalam Al-Quran, narekko engka lasa, Pak, ketika hati ini kering dalam mengingat Allah, narekko iyawe lilata de nengka nasikkiri, narekko iyawe atitta de nengka namaringerrang lokko Puang Allah Ta'ala, pasti muncul penyakit ilalenna atitta. Makanya makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Ala bidzikrillah tatmainnul qulub." Makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Issengngi, sininna atakku, bidzikrillah, hanya dengan berzikir kepada Allah." Tau maringerrangnge lokko iya, tau maddampe-rampewe lokko iya, naseng Puang Allah Ta'ala, "Tatmainnul qulub." Hati mereka akan menjadi tenang. Tennangngi pappineddingnge, Pak. Iya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kenapa jari-jari ini ada ruasnya, Pak? Iya. Magiwi iyawe jari-jaritta, Pak, na ada ruasnya begini. Iya. Ini salah satu tujuannya untuk kita gunakan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Deha tu nangka bawang iya garisi-garisi dari mata, Pak. Iya. Salah satu tujuannya ruas-ruas garis tangan kita ini adalah dipakai untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala bidzikrillah. Issengngi, sininna atakku, bidzikrillah. Hanya dengan berzikir, mengingat kepadaku, tatmainnul qulub, hati kita akan menjadi tentram, tennangngi pappineddingnge, silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Tega riaseng sikkiri? Pak, tega yaseng zikir? Zikir itu narekko taccica-cicami pau, Pak, zikkiri. Tapi narekko layalani, jadikan sebagai amalan, berubah dari zikir menjadi wirid. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah, apalagi bulan Rajab ini, makanja siseng ipamegai jadikan amalan. Aga iyaro amalannya? Yang pertama, narekko puraki massempajang atau agi-agi tapigau natappa millau doangngi, yang pertama, iyaro jolo nangnge tillau, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Kemudian yang kedua, setiap pagi dan petang. Ye, saya ulang, setiap pagi dan petang itu membaca sebanyak 70 kali. Cedde'mi, Pak, bekka 70 mi yulangi. Aga iyaro? "Allahumma ghafirli warhamni wa tub alayya." Bekka 70 narekko subui, bekka 70 to narekko wenniwi. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. To mangillau ke Puang Allah Ta'ala ini disunnahkan ini, Pak, di bulan Rajab ini. Iya. Disunnahkan di bulan Rajab ini. Jadikan itu sebagai amalan di bulan Rajab. Sebanyak 70 kali. Narekko subui, puraki massempajang subuh, aja tasalai onrong assempajangetta, sangadinna kita berwirid. Jadikan wirid. "Allahumma ghafirli warhamni wa tub alayya." Bekka 70, cinampami tapi tabaca, Pak. Iya, de nagenna sitengnga jang. Makunru tongenni narekko iyaro sikkiri ero, "Allahumma ghafirli warhamni wa tub alayya," nasitengnga jang na 70, 70 nasitengnga jang. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Agapi. Kemudian kita lanjutkan. Ya, ini pappagurunna to panritata, iya. Tania pappagurukku, tania pappagurunna Pak Samsudi, tapi pappagurunna to panritata, iya upalettukang. Ya. Agapi. Kemudian kita membaca tiga kali Sayyidul Istighfar. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya, abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ya, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Luar biasa, Pak. Ini kita jadikan wirid. Narekko puraki massempajang subuh, baca. Narekko puraki massempajang isya, baca. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Layi-layi ko Puang Allah Ta'ala, mengaku ki ko Puang Allah Ta'ala makkeda, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta." E Puang, mengakuka anta rabbi, idi'mi pakku Puang. La ilaha illa anta, degaga Puang salenginna, idi'mi Puang. Khalaqtani, tapancajika Puang. Ana abduka, iya Puang ataka. Ini digarisbawahi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ana abdi, iya Puang ataka. Mengakuki ata okko yolona Puang Allah Ta'ala. Makkedewi anre gurutta Kiai Haji Muhammad Faiz Zukron Makmum, yang beliau ceramahkan kemarin di Masjid An-Nur Rappang, yang beliau ceramahkan di Masjid Al Islamic Center Pangkajenne, yang beliau ceramahkan di Masjid Fajar Tete Haji. Iyasengnge ata, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini adalah derajat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi derajat yang tinggi itu, Pak, narekko nangakuiki Puang Allah Ta'ala abdun, nangakuiki Puang Allah Ta'ala sebagai ata. Bukan karena pangkat dan jabatannya orang mulia di sisi Allah, bukan, Pak. Tania nakarana jabatanna tassiddia tau, Pak, nagangkanna malebbi okko yolona Puang Allah Ta'ala, tidak. Tapi derajat yang tinggi di sisi Allah adalah ketika di akhirat kelak Allah mengakui kita sebagai hamba. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, coba kita baca di Al-Quran surah Al-Isra ayat 1. Makkedewi Puang Allah Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir." Makkedewi Puang Allah Ta'ala, mapaccingngi Puang Allah Ta'ala, Puang iya engke pallalempenniwi atanna. Bi abdihi, Puang Allah Ta'ala pallalempenniwi atanna, bi abdihi, ilalenna iyewe alaya ewe, majjello'i lao okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyemi namatuna tauwe, Pak, narekko okkoki padatta rupa tau mancaji ata. Iyemi namatuna tauwe, Pak, narekko okkoki pada-padatta makhluk Allah menjadi hamba. Naengkia sangat terhormat dan sangat mulia narekko okkoki yolona Puang Allah Ta'ala mangakuki sebagai ata. Narekko mangakuki sebagai ata okko Puang Allah Ta'ala, degaga ulleta, degaga agaga kekuatan yang kita miliki, degaga kekuatan kemampuan yang kita mampui, kecuali kekuatan itu bersumber dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangakuki okko yolona Puang Allah Ta'ala, nappa millau allinrungi, makkeda, millau allinrunga lo okko idi Puang. Jangan sampai kasi engka pappinyameng tawareanga. Naengkia ternyata iyaro pappinyamengnge wa nassabari otakkalupa lo okko idi. Pak, maka tu ega tau makkuaro, Pak. Ibu, maka tu ega tau makkuaro. Eganna pappinyameng yarengngi ko Puang Allah Ta'ala, tapi nallupaiwi pappinyamenna, nallupaiwi pappinyamengnge pole ko Puang Allah Ta'ala. Iye, eganna warampara yarengngi ko Puang Allah Ta'ala, naengkia nallupaiwi Puang Allah Ta'ala. Eganna deceng yarengngi ko Puang Allah Ta'ala, tapi ternyata nallupaiwi Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala mawarengngi deceng. Millau allinrungi, tennapuro aja kasi, Puang. Aga mangka kasi pappinyameng tawarengnga, ternyata wallupaiwi sukkuru e, Puang. Nappa yillau tokko Puang Allah Ta'ala makkeda, Puang, taddampengika kasi, Puang, sininna atassalakku. Fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Nasaba degaga wedding maddampengika, Puang, sangadinna idi'mi. Degaga wedding maddampengi atassalakku. Degaga wedding sussuiwi atassalakku iya pura engka upigau mappura laloe. Illa anta, sangadinna idi'mi, Puang. Iyenai ilalenna bulan Rajab ini yang kita minta, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Ala bidzikrillah. Issengngi naseng Puang Allah Ta'ala, bidzikrillah. Hanya dengan mengingat Allah, tatmainnul qulub, hati kita akan menjadi tenang. Tenangngi pappineddingnge, Pak. Sekarang, zikir itu yang dimaksud tadi dengan zikir. Kemudian, zikir dalam ayat ini, wedding toi makkebettua sempajang. Iya. Ala bidzikrillah, issengngi sininna atakku bidzikrillah, tau engkae malitutuiwi sempajanna, tau engkae jagaiwi sempajanna, tatmainnul qulub, hati mereka akan menjadi tenang. Tenangngi tu, Pak, narekko puraki massempajang. Ibu, manyameng tu pappineddingnge, Bu, narekko puraki massempajang. Iye. Maga tasedding, Pak. Misalnya, laoki bottingnge. Tapi makatoji ega tau lo bottingnge, ai pada salama. Mega to tau, tapi tania to ya wasa tau Rappengnge, tau kue miro mabela. Onro belane ro namuya de to bisa makkeda tega monro onronna. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Ta'ala. Maka to ega tau, Pak. Ye, tabe. Ala bidzikrillah. Issengngi sininna atakku bidzikrillah. Tau engkae malitutuiwi sempajanna, tau engkae jagaiwi sempajanna, tatmainnul qulub, hati mereka akan menjadi tenang. Tasengngammai, Pak, tau matanrewe pangkat dan jabatannya, ya, tasengngammai makkeda, "Oh, bara tennanni ro pappineddinna na de' nassempajang." De gaga tennanna, Pak, tauwe narekko sellengngi, namo matanre pangkat dan jabatanna, narekko mangakui selleng, na de nassempajang, pakkita mata tau linota mitu mitai makkeda manyameng panyawana yanu, padahal sitongenna masessa pappineddinna. Iye. Tau mega waramparanna, Pak, sogi tallangga-langga, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Mega waramparanna, maloang galunna, mega usahana, tapi ternyata selleng naikia de nassempajang, de nalitutui sempajanna, tasengngi makkeda tennang pappineddinna, pura de nulle lolongengngi tennangngi pappineddinna, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyami nulle tauwe tennang, Pak, narekko di dalam hatinya bidzikrillah, makanjai nalitutui sempajanna, alarapanna idi iye, Pak. Iye. Laoki Makassar, mappammula tette 11 naisalai bolae. Lettuki Pare-Pare, balloroni tauwe okko masiji'e, na de namelo leppang pangotoe. Lettuki Maros, nadapi assara, de namelo leppang pangotoe. Matana pappineddingnge isedding, Pak. Matana magi je iye pangotoe na de namelo leppang massempajang kasi'e. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah, sekalinna nadapi perbatasanna Pangkep sibawa Maros, di sebelah kiri ada masjid. Leppangngi teme sapiri'e, tollao idi massempajang. Selesaiki massempajang, nyameng pa pappineddingnge. Samanna nangnge iyaro matana'e okko anroke, okko alekketta iye. Samanna tappa plong, manyameng pappineddingnge. Magi na manyameng? Nasaba purani massempajang. Tarasakangngi, Pak. Yako degaga perasaan makkoro ilalenna atitta, tabe, takkutana-kutanangngi sempajatta. Iya. Yako nadapi i wattue, apalagi narekko duani wattu talliweng na de tamassempajang, Pak. Tabe, Pak, ni. Tabe. Mapparingerrang aloko idi manengngi. Narekko nadapini dua wattu massempajang, iye, na depa nato massempajang, na matanna mo tasedding pappinedditta, masussa tasedding pappinedditta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, itu artinya engka mopa tu teppe nataro Puang Allah Ta'ala ilalenna atitta. Naengkia narekko manyamani pappinedditta narekko deto massempajang, pada salama. Iya. Yang ketiga, yang pertama tadi zikir, yang kedua alitutui sempajangnge, yang ketiga, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah, yang ketiga, makna zikir dalam ayat ini adalah bermakna syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Issengngi naseng Puang Allah Ta'ala, bidzikrillah. Hanya orang-orang yang bersyukur kepada Aku. Tau engkaemi mega sukkuru'na, tau maraja sukkuru'emi, tatmainnul qulub, hati mereka akan menjadi tenang. Tennangngi pappineddingnge, Pak, narekko mega sukkuru'ki, Bu, tennangngi pappineddingnge narekko mega sukkuru'ki. Na janjinya Allah dalam Al-Quran, makkedawi Puang Allah Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Makkedawi Puang Allah Ta'ala, narekko musukkurukiwi pappinyamekku, musukkurukiwi pabbereku, la azidannakum, pasti utambaingekko. Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Naengkia narekko muassakkarengngi pappinyamekku, iye, muassakkarengngi pabbereku, inna adzabi lasyadid, sitongeng-tongenna paccallakku temmaka peddina, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye. Ipamegai sukkuru'ta, Pak. Iye, ini yang sering saya ambil contoh ini, Pak. Apa marepa wangkalinga? Iye, marepa wangkalinga. Ya, engka tau maggalung, Pak. Ya, marepa wangkalinga, iye, bicara, Pak. Makanya saya berani ceramahkan. Aga naseng, engka tau maggalung, Pak. Siaga menre gabata iye taungnge, Pak Haji? Alhamdulillah, 150 karung, Ustaz. Sakalinna maggalungngi pemengnge. Siaga menre iye gaba iye taungnge, Pak Haji? Nakkadai, mare mineng ke 40 karung. Iya. Mare minengka. Tabayangkan gare jolo iyaro pabbahasae. Mare minengka. Wettunna 150 karung, siaga tapenre karung iyewe taungnge, Pak Haji? Alhamdulillah, 150 karung, Ustaz. Siaga tapenre karung iyewe aggalungengnge, Pak Haji? Mare minengka 40. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Pernahkah kita membayangkan, Pak, bahwa wettunna to millau doang, makkeda, "Eh, Puang, tawarengnga kasi wassele, Puang, mappada aggalungeng rioloe, 150 karung, Puang. Tapenrekeng toka kasi, Puang, iyewe makkokkoewe 150 karung." De napajaki marillau doang, tapi ternyata doata tidak diijabah. Yang diijabah oleh Allah 40 mi karung. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Lalu kita tidak bersyukur. Degaro naipahang makkeda, wedding jaji bennengnge napenrekengngi Puang Allah Ta'ala 150 karung, Pak. Wedding jaji iyaro 110 karung mancajiwi lasa lo okko idi sibawa ana'ta, wija-wijatta. Weddingngi mancaji paccoba loppo lo okko idi nennia ana'ta, wija-wijatta, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Kenapa kita tidak mensyukuri yang ada? Iyanatu nampai makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Laisal ghina an kasratil mal." Iye, tania iyatu yaseng tau sogi make ega waramparanna. Apa iye idi sesa makkukue pae ukurang tabe na, Bu. Iye idi sesa tae makkukue, iye mina yaseng sogi tauwe narekko mega waramparanna. Iye mina yaseng tauwe sogi narekko mega wassele'na. Padahal makkeda Nabitta, "Laisal ghina an kasratil mal." Tania iyatu yaseng tau sogi, tau make ega waramparanna. Tania, Nabitta paui pae, agamata paui. Walakinnal ghina, ghina nafsi. Naengkia yasengnge tau sogi tongeng-tongeng, ghina nafsi, iye tau sogi e atinna, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, Ustaz, tongengngi 40 karung, tapi manyameng-nyameng sedding pappineddikku, Ustaz. Tongengngi 500 mi sebbu lolongeng, Ustaz. Tapi alhamdulillah, sukkuruka maraja, genne kasi wanre sibawa anakku, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro yaseng tau sukkuru. Iye. Yang ketiga, yang kedua, iya migaro bawa yaseng sukkuru? Tidak. Alhamdulillah, sukkuruna, Ustaz. Tapi dena sempajang. Sicaweka bolana masiji e, na dena massempajang. Apa engka to tu tau, Pak? Sicaweka bolana masiji e, tapi tania apa to bela nalalengi. Sicaweka masiji e, tapi tania apa to bela nalalengi. Saya biasa ambil perumpamaan. Iye, biasa massapeda, mappamula Rappang lo Pangkajenne, Pangkajenne lo Lawawoi, nappa Lawawoi lisu lo Rappang. Tapi engka sapedana, namo nengkana nassapeda lo masiji e, de to nengka. Iye, engka otona. Mangoto lo Parepare, mangoto lo Pangkajenne, mangoto lo Makassar, mangoto lo Enrekang, tapi de nengka nangoto lo masiji e, padahal macawe bolana pole masiji e. Inilah, Pak, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah, hakikat orang yang bersyukur di samping ucapannya alhamdulillah, naengkia naparatti toi ilalenna atuo-tuongenna dalam bentuk sujud dan ruku di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan mabbarakka ri sese labbiretta maneng, tennapodo mana hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Tabe. Ini sebagai penutup. Tennapodo mana natarimai Puang Allah Ta'ala parillo duangetta. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Tabe, iye pale misalnya, narekko natarimai Puang Allah Ta'ala parillo duangetta iyewe. Tabe, Pak, natarima tongengngi Puang Allah Ta'ala parillo duangetta, nasidapi tongekki ramalangnge. Tabe, mapparingerrangnga lokko aleku nennia lokko idi maneng, aja tapassie-siei ramalangnge. Narekko 10 mi pale Ramadan idapi, tapassukku'i ramalangnge, karena itu adalah Ramadan yang paling berkesan, Ramadan yang paling sempurna untuk kita hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq, wabillahi taufiq was sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.